Allin p'unchay sapa ujniykichejpaj kusikuspa kunan día qayarinachej Diosmanta jap'ikuspa, icharis? Jinallataj kunan día devoción matutina niwanchej Diosninchejqa gracian jatun chantapis ashkha sapa wawanpajqa nispa. Chayta noqanchej tarispa kanchej maychus kay iskay carta Corintiospi 12 chantapis pusaj chijllasqan nin ajinata. Ajinata niwasqa chantapis nin, Sapa ujniykichejpaj graciayqa qankunapaj kashan, chay graciaytaj allinchakonqa niwanchej maychus debilidadpi. Arí, Diospaj atiynenqa jatun, charis? Chantapis nillawanchejtaj, yuyarichispa sapa ujninchejta maska jatunchus kashan Diospaj gracianqa. Chay graciaqa sapa ujninchejpaj atiy kashan. Chantapis paypitaj noqanchej tukuy mana atisqanchejta, tukuy debilidadninchejta, urmakuyninchejta jatunyachinchej chay gracianrayku. Chayrayku nin devoción matutina, Sapa ujninchejpis llakiykunastaqa q'epispa kasanchej, p'unchaypi chantapis ch'isipis. Pero Jesucristo yanapawanchej, chantapis niwanchej, Ama llakikuychejchu, sapa p'unchayqa uj afanniyoj kasan arí. Pero noqa apamuni tukuy llakiykunapaj, tukuy afanpaj nin uj llank'ayta. Chantapis nillawanchejtaj, Ama llakikuychejchu, porque kaymanta qhepaman noqawanqa khuska kawsakunaykichejpaj. Chay kawsakuywantaj noqanchej ñawpajman thaskisun, porque graciayqa jatun qankunapaj, nispa. Arí, munasqa khuyamasi, imaynatá noqanchis sapa p'unchay niraj sut'iyamusajtin t'antataqa mask'asanchejña noqanchej desayunoman mesaman churanapaj, icharí? Chay t'antitawanqa kallpachakuspa kanchej llank'arimunchej, icharis? Ajina valorniyojllataj kashan Diospaj qhelqasqan khuyakuynin, porque t'anta jina kashan Diospaj qhelqasqan noqanchejpaj. Sajsachiwanchej Diospaj qhelqasqanqa, chaywan jinataj sajsasqasqa kusisqa kallpachakunchej, ima urmajtinchispis juchakuspa noqanchejqa sayarinchej, icharis? Chayqa Diospaj atiynin kawsayninchejpi, chayta ama qonqanachu tiyan. Pero si mana sajsasun Diospaj qhelqasqanmanta sapa p'unchay chayqa, imaynatá oqharikuspa kasun urmajtinchej juchapi? Imaynatá noqanchej kallpachakusun? Mana atisunchu sapanchej. Chayrayku kunan yachayqa niwanchis, Jap'ikuychis Diosninchejmanta, gracianta mañakuychis, paypi qankunaqa tukuy urmasqaykichejmanta sayariykichej, nispa. T'ukuychaspa niwanchej kay jinata, Diosniy Tatay, graciasta qoyku, porque sapa ujniykupi mesaykupi churayki misericordiaykita, chantapis pampachaykita, pazta qowayku junt'achimuwayku kawsayniykupi. Chayrayku noqayku confiayku qanpi, chayman jinataj khuska purina makinchejmanta jap'isqa, nispa. Chay deseo kashan sapa ujniykichejpaj, khuska purinata Diospaj makinmanta jap'ikuspa. Q'aya kachun sapa ujniykichejpaj.